prezans isi, parski yer, nou trouve ki ou ti la yer, ou ti pe explik enn tipe ki pou fer ponpaz la, li pou konplike, vi ki bato la bizin 6 met, si mo pa tronpe, ena zis 2 met. Sa bato la, kot li ete, li dan 2 met delo. Donk, pena okenn remorker ki kapav apros li. Kouma zot gete zot mem, get bann remorker kouma lwin ki li. Bann remorker la, zot bizin omwin 5, 6 met delo, e zot pa kapav akoste. Donk, seki mo remarke, se ki mo trouv zot pe fer bann ponpaz avek elikopter, donk pe servi sa bann tube la. E mo panse se la sel solision, parski kouma mo ti dir yer, ponpe par enn barz, ponpe par enn bato, li pa posib, parski pou ena bann problem de hose, de pipeline, e okenn barz pa pou kapav akoste ek li. Donk, mo krwar ponpaz par elikopter, se enn tre, tre bonn solision. Anou sinpleman swete ki tou se pas bien. Mo trouv bato la inn redres inpe azordi, savedir zot finn resi ekilibre li enn tipe. Donk, probableman, kan zot pou alez li, kan zot pou kontign ponpe ankor, bato la pou aleze, e kitfwa, nou pou gagn sans set fwa si, bato la pou kapav sorti par limem lor resif, kan li vinn leze. Donk, nou bizin kontign swiv, nou gete ki arive, e vwala. E kan ou get bann lekipman ki'nn deplwaye isi, konpare a Wakashio, eski ou kapav dir enn tipe pli serin pou sa operasion la zordi? Bon, ki te kouma yer, mo'nn dir, finn gagn enn gro deplwaman de Coast Guard, SMF, MPA, Ecofuel, Polyeco e tou leres. Mo krwar de se kote la, nou finn aprann inpe de seki'nn arive ek Wakashio. E nou pe sey limit, anfin, kouma dir, nou pe sey, se le gouvernman, lapopilasion e tou bann ki konserne par lasekirite nou pei. Nou pe sey limit lekas e mo panse ke de se kote la, ena bann leson tire di nofraz di Wakashio, me touzour est-il ki mo pou revinn ankor lor le mem fet ki bato la, li pa ti bizin la. E se la ki pou bizin fer lanket, se la ki pou bizin etablir bann responsabilite, kouma sa bato la finn arive eswe dan nou resif ankor. Kouma mo'nn dir, finn gagn Wakashio, finn gagn sela la. Si nou pa fer atansion, si lasekirite de nou kot pa ogmante, si gard kot pa fer zot travay kouma bizin, pou ena ankor laksidan pou arive koumsa, e nou pou gagn toultan. Anfet, nou pe viv dan enn espes enn troma an se moman. Nou ena Covid enn kote, nou ena sa enn kote, ki finn prouv nou ankor enn fwa ki bann kot, gard kot pa pe fer zot travay, ki lasurveyans de nou kot est enn gran kestion ki fo revwar konpletman. Me normalman, kan twa ki dan sa domenn la, to konn sa inpe. Me ofet, normalman, kan enn bato li sort lor lepor la, li ena eskort ki eskort li pou sorti. Non, li pa enn eskort pou sort li. An prinsip, ena enn pilot ki mont lor bato la avek enn bato pilot, fer li sorti. Me sannla la, seki mo'nn krwar remarke osi, sa bato la, li pena lank. Mo'nn trouve li ena enn lank zis omilie bato la devan, me so lasenn lank pa atase avek so tanbour ki tourn lank la. Donk, mo pa le fer bann spekulasion, me mo panse ki sa bato la, li pena okenn mwayin zet lank, e se pou sa ki li pa'nn zet lank dan Port Louis sa letan la. Parski de fwa li rant dan lalimit portwer, kot li ti kapav zet lank, selon tou bann prosedir portwer, li pa'nn fer li, li prefere tourn an ron, tourn an ron. Lakestion ki vinn ankor enn fwa, kouma bann lotorite inn kapav les enn bato koumsa rant de fwa dan lalimit portwer, sorti de fwa, e get le rezilta mintnan. Donk, ankor enn fwa, mo pinpoint la Mauritius Port Authority e le gard kot. E lot kestion ki mo ti anvi poze ankor, otomatikman nou fer bann paralel ant selila e Wakashio. Wakashio, kan sannla arive, finn aret bann lekipaz. Mo ti anvi kone si pou aret lekipaz sannla osi, parski se enn aksidan maritim exakteman kouma le Wakashio. Mo le kone ki manier lapolis pou apply le law mintnan. Si inn aret kapitenn Wakashio, sa enn kapitenn la, li bizin arete parey. Parski si zot pa le aret li, zot bizin larg kapitenn Wakashio la imediatman. Nou pa kapav fer enn politik de pwa e de mezir. E yer, ou ti pe dir nou ki o sein di Reform Party, zot finn avoy enn mail a komiser de polis pou blok bann logbook de Coast Guard. Eski inn gagn O sein di Reform Party, parski Reform Party, nou bien, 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 bien concern par lasekirite de nou kot. E nou finn avoy enn let ofisiel o komiser de polis yer pou demann li de met an sekirite tou bann kominikasion radio ant latour de kontrol e le bato, ant le gard kot e le bato, e osi logbook de latour kontrol de Port-Louis e logbook de la stasion de gard kot de Pointe-aux-Sables e de l'operation room de gard kot a Port-Louis. Parski demin apre demin, sa bann dokiman la, sa bann prev la, pou bann materyel esansiel dan lanket ki pou koumanse. Bon, anou donn kanmem inpe letan moral o komiser de polis pou anvizaz nou demann, pou reazir a sa. Nou pa kapav tro met presion lor li osi. Nou finn fer nou demann, nou swiv laprosedir, me an tan e lie, so repons pou vini. Bon, mintnan, si nou trouve bann repons la pe tro tarde, nou pou ankor lans bann reminder e ena bann dot step ki nou pe anvizaze pou pran, pou zisteman nou secure tou sa bann prev la, ke se swa bann prev vokal, ke se swa bann prev ekrit, nou pou bizin fer li, parski sa nou finn aprann sa de Wakashio. Tro boukou kiksoz inn disparet, tro boukou bann argiman inn dir apre, Wakashio, radio pa ti bon, volim ti bese, tou leres, nou pa le tann sa bann zafer la ankor enn fwa. La, nou pran tou a tan e nou bizin trouv kler tre vit dan sa nofraz la. E lapopilasion, omwin, kapav dir ki gouvernman la pe fer bann zafer dan le bon sans. Me la, zot pe fer tou, tou, tou de traver. Mo dezole dir, me se enn repetision ki a non pli finir. Donk, mo krwar nou bizin aret sa enn fwa pou tout. Mwa, mo soutenir sa protestasion Roben la a 100%, e mo pou res ek zot, nou pou veye, nou pou gete kisa ki vinn la pou al fer sa letid la. Nou pou gete osi deor, nou ena bann mwayin pou nou verifie nou osi ki bato ki pe fer ki zistwar deor, e nou pou intervenir. Nou pa kapav res trankil. Mwa, mo fer enn lapel a tou lepep morisien. Si bizin desann, tou dimoun vinn desann, vinn lor Pointe aux Sables, me nou bizin aret sa masak ki pe pase la zordi dan nou bann lagon, dan nou bann lamer.